Welcome to Nurturing Tomorrow, the podcast where we explore the dynamic world of youth development and the incredible potential of our younger generation. I'm your host, Mevakit, and we delve deep into the crucial aspects of empowering and supporting our youth as they navigate towards a brighter future. Joining me today is John Piralamawa. Welcome, John, to our show, with whom we are going to look into various aspects of youth development. And the aspect that we're looking with John today is the aspect of writing. Te John, kindiat mo, ako aban shupri bin to introduce kindiat yala di iki listeners to me. Na di ba John Piralang mo. Di siya ada kasi lang natin na po wari no gani ka war ternak mo po harun ka sora tu ti ngali na tu ordinary tambah din na tu ni puisa po sora po kaya mentang ikang siya kunji no po puisa ti hang tu ngali sekolah ko dan kasadan dengan leadership na sini puisa sini sa sino hang tu ngesang pada ban ini manyak kan ti no puisa so sini Did you want to along with PP pet yala di kumnong shilong na kumnong sora na kumnong tuna? Tapi jadi bang edukasi. Yes, nice answer. Alright. Di kawai bang ko abang pili. Kaya berpenong pi ban shim ya kani ka jingtho mo kum ka profession jo fi. Pengasin ni kani kalau ngoni ni kadai bang asutrat pala de ki bang no imagine lani kini gerti ki bang alap mo sila monta ki siong maki bang ngalap ngai ikum tu ni. Pelong ya makan rumah hang ni apo ka. Jingso jena de hari aku perkat sa ikatu ngam jumlin bangan ngam justran bangan pe kini ni ki balong bailan tu lagi balong imam tu yang nama ngatanya sa aku perkat sa de hadu ba penting na kham ker penting la fi ka tanya gini ki kedien ki ba ngono mata ki ban pelong inga ban keluar de hadin ngalap kan ni baka kiden ting kita ki kenja ngona ki jenja ki balong ka bawan apo ka jingem jungam ba pelong inga ba namnang malay ha bakadu den ngapan tho dihantar untuk dengan tho tika jing tho kawan nakanono ka ba ngomong ketika feeling ya ka ba don tanangan ka ba kwa bangan bubet nan bangan perilan de bangan weekend ti hang tu ke nya pemi lembaga jing tho jangan ka bangan dan hang ni ngamla bangan bu haju fi ti katakan ti na tho hadin tu ngalap tho ti na saya sih alright so tanang ka jing ya tho jo fi Nakan ni dia berfila batai yang berfilm nak kan bu haka jabing Rafiki aka berfila let's say berfila berkat ni berfila mabdul pi translate no haka jing tho Rafi ti hapor fila dep tho ke ai ka penong ya fi let's say berkat ba let's say fila ban tho iki movies ne fila ban tho ya ki theater ya ki drama ro kumno pi poi kumbaki au ki no we ka genre kumno pi poi chakata la genre ba kom tho Rafi Mensha ajisha ka kam janga mga trimo kata kalau related kani kani ka kam janga mga tre ajisha ki ong kibulu na video artist tengah se drawing dro tang ba habang alap gitu perlu ki drawing dro maki kilong ki dro by hand do ngap dengan la by hand kopi ko kiaro ing awa fi bi bendro no kam nu ngari artist ba to mashi kopi te ngasna ban tem kita kama dala tem dala bon hadu tapi bon pala ke tlajrong ke jirwai den flat tu ki ulong ulai sel tengarwai dangarwai kiden kadang ki jirwai bangarwai nasta marwai tambah hadu don ko ka bagi comment sa YouTube ki ona ba kasur kum hulen means ips na ki kwarwai hapo YouTube ki comment sa te ka khamrwai si ong to tamanga sa marwai ni kam flat tama ngala banrwai kam flat tama ka silong ba kasur tharai kam sunang ko bangun manta kila pikini ki dong roi ki bun la ki jo shabar ki kategori mo manta ko to ba ki roi hindi fisab ki roi ki am te ba ka hono ki roi ki balong bakta bang ni te kitu ki don la ka jo so kibri ba ki khana ba kum ta ki dom so tu fi ya ka tu ka feeling jo ka tu te la ne ki ba kumanta ko biji so ki ma do roi ki mo tu roi kasur kan thai mo no kitu long tu te ki bom so kan stana Ngai, di kaju kai ngastu ba kum katu ka baka nga kasur jo nga ki bru tum stana. No kam ta ki YouTube stana teng kham ka ong e ki nyong rasio. Teng ngasu tho ben. Atho. Ti ngasu thu hang tu pin ba ong no manta ngalap pa de hang ni king ba kai pa de ka ba kalong ka ba ngadu artis hakan no kom.
nasalap di hak atho kan ban imagine kabot kitu kinong draw ki imagine kila ban imagine da kaba ono ba draw kum tu ki khabar pa ki draw kum tu imagine ya kai ta mo dengar ngamla ban imagine ko haban pitu kum tu dari ngayo zero da kaba pitu kopi mo endoi na ngalap de baka ibang ngala di hak apa bangan to eki kin story bang imagine di story kum tu mo te kata tambah kan ka bang imagine di neki ya kini story bang to la di ki jitu kana mo ki kasi ki ki purinam ya kan dia true story mo ya kini ki balong fairy tale yang puri ska mo fairy tale dia kini am kumno anu ham lada kade kata ka true story ni puri namo katut te kamangalai te ngau kamla si ban mi nani te kamla mi te ngasa thokin ten ngapa dia oleh sibut ya dari kiran ki bang adang don ki bang andi ban le aptu kadang yo forum yo orang bangan pendek kita ki bang ki true story kini ki ono ki fairy tale ni ki fiction story la ni ki basulong ikum tu gitu bade long kidan ki bang latho kidan ki bang asu imagine bang sumudor dalde kidan bang latho kidan ki ba dang sateng kum tu di hari ngalap hangta kai bang ngalap ban tho kamu ka aso ka di hang tu ke ala jrok kan bang keren ne kadi kata kai tingalap hang tu kam de hak ki jing ruai ki shat ikum tu suang aswan ban shat bang shat ki style men shat ki tulis ki itu di Henry nangepit pada mentang ngalap kai ke bangawan bah ka de hagat ho oh ya tho tina kan ni jing tho jong phi ku la ya tho kumno pat kawan ka jing mo jong phi ba le si kala ban long kum ka movie ne kum ka film ru ini ku kumno ka poisa ka ta ka pot yo ngi gi beri mo tentang ya ni ti kum tu te ka we ngastran de long mangaron kan de ka sapa tau tahu ai kata pasal berkatu kai tu pada ni syong video dah flattery ke kamem ka sabatai fi kan ti ni hari la filabu lupa dah mau hakamat di video dia banyak ada ngambu mau ele ke bala em kan banyak semua ni kan clear baik mau em ada ada ngalak banyak ti nga face kan ngai kendu ki perlu kum tu ki bang tong ni le ya ka ngi le movie ti nga persang betul the story movie ha ka scene ka ban kong mga thol sensitive ni tho ta ni shoot ta namar ba nga pa long bro ba ka ya ko ti henry ngalap ba kan story kala ngalap man movie namar ba ka we fi nganu fi ngamla man certificate dal di mala di bangal ai kata ka sundat dal di abang ngamla ai kata tingah kali ni perlu ngapi kan kalau ngono di ori ka biang ni beli film dia am tam beli film kata ka di ka we ka ba introduce la di ka pa ni thu yang abang la man le ki movie ti nang ale kum ta di hadin hari kalau ka biang ho di kum ke jing ruai ke jing fi tu bang atho shuan ning kum ya kam di ka ya ki ini ka script atho kong ya lyrics kadang ka we ka part kalong love story mo na bi doctor na di ide ha ka por ka bagi dang ona matangi dang ya itu tu di hang tu kan kawan ka tu ka jing so feeling ka bang suka ka tu ngato te kata ka di ka fast di ra kadang mata on di radio la ki se puntam ade lambat ki kita di jing thoi ba ding kong te lemba jing ta ding asam ya cepat ni lembat ki di ho itu kan ki ya ski ba man ra ya ka bang la kum de bang tu dan tho nice te ba jon te thai hadu menta na ru bo fla sang tho especially with fla sang tho di drama but fla sang tho ki films kalau tali thai ki films ne but ki drama fla tho thai adan santali ladan santali kau nama ada di bobi teman kau nama di artis semua kamar segala besar po kamu ngapain dia terapikan ada yang hidan gitu ibang alale kuntai mas san putih san really ya la para nama kidan gitu ibang ala po YouTube channel lu mat kini de kuntai te nakajing itu jumpi pila tho bon ba ki stories ne ki songs ne ki lyrics ki wiki brio yala di la no ko tho ke e fi ko tho yala di hajing sia yala di national channel di sia ala do tho ni tambah kilong alo manta ki long ikam pau kan sa kaman tambah ki di sedang ki ba ning kong ti henry kadang dan pada ka ba mantang gidang ya te gidang le jadi ka short film jadi kata short film ni ai kata di salong yang bilang confuse kata tambah abo banai kata ka selipar bulat ya tambah hari nonton nang ayat ini tidur singau orang ku perkat ngapa dia kan ni timro ngila ban kalan dia de kuno tambah kata ni nama ka bang apply dari ka movie ngila da sina ngila ngila da dulu ti idi belingkat hai tak arfo mi de kata ngidang ya tikidang dan pada sekiwe ki ba anai kali ki bang arang mud hi bang ngatu mangan ala benda ki bang ki
ki movie ki bahaya mak badan si arkan ta itu kita ये कहीं का short kalau interesting था कहीं वो ये थोड़ी का short story जो फिर कोई कुम लोग करते हैं फिर कुम लोग का वन है के imagination जो फिर करते हैं ये करते kalau di masa nggak kan mau mensyua along kan ni kayak imo ke kata nggak kata sleepar bulan mas sleepar kemudian sleeper mah sleepar par kembali ke rumah ya bagi sana ti nama kadai hakapor ba ka launch lo mentamo kapoi bingkong kata sleepar hari ini mo ti kamot kamdi hapo chlo kamot hakawi nak indong ngala persang mana research kata kapoi menu kata sleepar hangne po chlo tamang ngamlap kamlong mangalnya ni yo don munung bimo kamdi tu senam ti kamot kamlong ti ngabu na hakawi nak kanong ka baka poi ka sleepar dari kerang ni kabut kalau poi shua kabut na do kapon man shua na porun pareng ni kalau kabut mo kabut ki cuti tu kan ni ka sleepar ko hadiah dah lawan bakalangan dah lawan China ki Chinese ni wan tu kila ido kan ka tu ka si luar hang tu ki wan mare sini ki mo ki ya ka tu ka doi ka tinja ka baja hang tu mun malanga situ ti sama ni sakama ki po India te ki haban yo ba medi te ki ide sleepar ru kumtu ki den du shau mumu dan sleepar ru ka teter mo kat ka ba ki de ki tiki kani sleepar ka po ki por danga maka ki sama dengan lunch ki di blok nak ki badan na ka ide gitu te ndrei da khain bade kani ka sleepar hapo India ji sakladon da tu ka dieng ka jong tu da fitu mat makan di phone ndrei kani ka bo poi ki phong pai ba te ka bun hi ka ba na po Chinese te ndu khasi bade upong da ka tu bo na Chinese te kata ka jing lak ka ba no menta ka ba yo no bakalangan tu hendrei ngala persang banwan no kat kum ka research na mangala ma no itu. Jadi kata kerteng sleepar kemudian sleepar kemudian ka sleeper. Te bolat pada kerteng ni buring. Okay. Te kam di BLOOD. Ada kadi BLOT pula. BLOT sleepar ubla. Te beli ngai bolat. Beli ngai ada uwi. Ngai ada persana. Bolat kalau mau dibi, orang la repite na masih bahabang ni tho ka story ni di bantip usna be fit ho. Ada ni tho ka story ni di bantip hak to ko pot ki beri ki keren kamu. Hatu kepar ke air kerteng kuno, hatu kepar ki bab kuno, ki kuno. Te ngalap bah hatu kepar ka kum air kerteng ki air kerteng kuno. Laki wan ha ini ju firu kerteng thare kuno ai kum katas. Namar ba. Mencuai kerteng ka belir ka clear ka kenil. Ukrat ublat kum tak. Te ini bulat kadai ka bah kar kum air kerteng mencuai kalau kadai ka jing bitu jong aru bala danga ai bulat kan sumpang ba. So te ngayo ye katu kamu nak ada bantai sanje kata ka itu ka kamu keser bangan ai ti bulat hang tu bukan bukan suma deh kalau very interesting kata euro te hendre ka dau ka di baling ai katu ka di na menta bahkan setelah bat ka weru manong bat penso tu gi bahagi tu pon mensua ki ai kerteng hang itu pon ki bahadu menta kadang nani minas ka ba ki bikin kergong ki ai kadang kalau penuh curious kibrio ba sleepar ubla te tanda tanda ka kerteng ru ngathrai bon nengi ko abani pet ko lo mo kata ka sleepar ubla probably kin bon ha kibrio ko abani pet ni ka short story jo fi ko bi bon ha fi la ya thu ni kata the last question mo ko abani kli fi wala mo ma de kli ki future plans jo fi la ya thu ba ki ko abani te kani ka program bingi kren menta ka de ban inspire ki youth study te tharai pidoni ban ong ki ne ban advice ki ban suggest ki chubo let's say bon ki non snap jungi menta ki kena samla jungi ki ko abang writer ko mo fi te ki ek suggestion phila bana ki ka bakrau kan ka di ban kam na so tu makani ka di balong kam tam na tho mun ki ong na pp akibat ho tan na ko fi la be ba ngong ka ngi ni bring long ki ini ki pen drive kan ki long pen drive te kum tu ki ba mon time la dadi ba fi ko ya kan no ko pin download dam tu pen drive ngong dang long ba da kan ngong empty la ni udi ba thali te kum no utu undam hang tu kum phap thep te kan ni ka jabi ngi kalau kum ta ngani ti fi nga nadu ngadang re na sasna mangani so gi ki ni khas ni ki tin jing chong ye ka ma ki pharing chong lalbai ma ki Indian kyong ki ong kan ka inga lori ni ong ka menthoi khana menthoi ka tin chno ni ngasi kwai ba ka tu kan poi ha ka tu menthoi ma kan di ka tin khasi ta ba ni im don lalbai ni ong i chong khana yo thia te isei tu khana te mi ni ta ka menthoi ni tu
khana ini tengah dia berubah stand mama ada dan betul khana ngadi balong wood asna mama tengok orang epi kami kan mengaku kalau kami kan maka ka bangale kibun ba ki ladang kidon ki orang mau tu basta ba untuk mo hande kan orang fi air kalau ko pendrive ngasim ngawat dalam ngatep ngatep iki hang ni hapo ka hang lu pendrive wala ni hakan ka memory ni hakan jebin juga tekan ngarang yo ngatep tik itu ngapan rekam ya ki bangam tip ngam cupan rekam kidang don ki banga hadu mentai ngadang wat ki banga ngayo ya kayu ya kan ka ono mentai ki kentin ki bathamai ani ki but bathamai kam dei banga yo ki but thamai banga start ganum start alun ka start kawan nak kata ko ono ka ma ni observe la ni pediang ya ki baki tu ki beliau ada pipi di tang no ngetu ni film yo ka ki ni video ban dei no snap tila ki kwa bagen tho ki di bandang wat bani namar ngalap ka tu kan ni khlem da brain dengan sugar be ka jinsa baki don ki bapendon kam bakala tapi kira ni bapendon kam bakala ki kentien ki bam dei hang tu hande bapendon kam bakala ki kentien hakini ki ono mentah hakini ki movie ni Thailand ni ki jingruan ki bapendon kam bakala ti katun ni kan film kam ni tamba ngin sabakala ka hande ka sapen bakala ki bana din ru ini mio isu ini nama ko bang mending itu kana ka dum ni akan ka ko ngong ba ka tin kasi ka salong ki ko ni ki tin ki ba ono mata ko kini ki sim la ni ki dokha la ni kini ka kiding ki sajano ladang pendekam bahaya ka te namar beli ba ka English kanang mi ki por ki bru ki nang hikai ki nang tin hindi ki na ya kan hande ka tin kasi tentang kat bang ini ka por ina penca sila dang ni badan haki film industry am ki bad haka ni ka kasi ba channel ni hapo ka yam ngidon kamba ngin pelang ya ka pelang ka ban peni ka ba kham tam mangi ki dong tho haka ni ka ayu jong hadi ka langi ka jong ni di ban perus pa ka da ka pelang bhai ka tila dang ni pen kamba kalano ya gitu tila sai kin bakala tingi mi syu ka ni ka tu bolong paso kan ni ka tu bolong pakam te bolong original la faringa te kim yo shu ka tu kan te nga kwa ki gila da ki kwa bane kan do la ki su tu ka ni kan tin kim pat tip ti kana kinda kaliba te kita ki kwa bakin tho e kan ni kan tin ki ni na ki ba tip kan ki bun ma da professor ki bun ma ki ba le ki ni hasi section kam tu ki la ba bakin batai te bakin explain ha kam tu ki kot ru gidan ki nuan da tu ki ndi ba pendon kam bakala pe ko mana ni sha bisa kaman hadu bahasa linggo pada kita ki batip ki bahasa tu ya ka tu ka jumbat ma mengalalap tengah arti lai teli ki dan ki ba ai ma ki ba kam ta te khani ngada kam ka example mo ka bastra kata kamden ko ka apa WhatsApp dam ki kadang ko bagi pa ketika grup kum tu la kham sem no kan da ko bidang sedang ban ni di iPhone kum tu te ki tho amne na ka jing le yu kejat ya kan yang lu jentep jong mani kreto ki tho ta pingai ne ngala susi ba ngala tho kum ni o kum ta mo ngadang mut umani kreto usha thang im kan ban usha tep im mo ngato ma te hadi na tu ngala sodom na tho biasa sing nga to kan ma para ni ki khasi indiam tanrai men shwa lani na ong kham ki hindu la da yak ba sha thang ne ba sha tep im ru ha ko ba khadu ki thang te nang lu punya lu jeda mau shi im punya te kini nga ki ba bakala ba ki ma mata ki information dem ki ba phim dei ba phin ai kum tu de la phi ong kon ban ngili pe yo mau shi ngani hap te de kum lu yang lum jeda ha ba men shwa kim ju tet te ka tu ka de ka ba wrong information ni la de ki ba bakala te kum ki tu ngim dei ban wan ra te hapo ka remsan do kini ki bang na pen ipai ba na mario bakal lalu paro kade te ka advice do fi kalong kumni ki samna ju ki ba tho ki da le researcher but kim David ban kam bakla ki all right, wonderful. I think that's very good advice. Okay. Thank you so much for being in conversation with us today, John. It was a pleasure having you. Thank you. Well, there you have it, listeners. That was Bajon, and we spent a whole lot of time talking about what makes him tick as a writer and what he does, to further make his craft and his skill better. Well, like I said, we thank you, and I want you all to join us next time on Nurturing Tomorrow as we continue to explore the topics that shape the world we live in. Stay curious and be kind to one another. Goodbye.